Enrique, rodeado de fotografías históricas, ¿cuál es la importancia de la historia de la comunidad judía de México? Mira, la historia mexicana afortunadamente es una historia heterogénea. Estamos muy habituados a creer que la historia de nuestro país es una historia única, una historia que incluye a ciertas, por supuesto, a culturas muy importantes que tuvieron lugar aquí en el país y ciertos episodios, batallas, gobiernos, etcétera. Pero una historia concatenada, homogénea, y a veces omitimos justamente la importancia que tienen las minorías que conforman este país dentro de la historia del país, no solamente dentro de su conformación social y cultural, sino ya también dentro de su historia. La historia de estas minorías forma parte importante también de la historia del país. Entonces me parece que en ese nicho justamente se inserta la historia de la comunidad judía, que es una historia institucionalizada ya con más de 100 años, más de 100 años de historia. Y bueno, que se remonta a la época de la colonia. Y debemos estar recordando todo esto con las fotos, las actividades. Para algunos adelante dirán, ay, eso de hace 100 años. Pero en el centro de documentación, por ejemplo, que tú manejas dentro de lo que era de la comunidad Ashkenazi, se tienen fotos recientes, un poco más antiguas. Cada uno puede encontrar su pasado y entender de dónde venimos. Mira, en el tiempo que tengo yo trabajando en el Centro de Documentación de la Comunidad Ashkenazí, que hoy en día afortunadamente se incorpora ya al nuevo Centro de Documentación e Investigación Judío de México, todavía no me sucede que entre una persona, cuando menos de nuestra comunidad, de la comunidad de los judíos de Europa Central y Europa del Este, que no encuentre o que no descubra algún documento de su familia, alguna fotografía, etcétera. Y dime algo, ahorita se va a integrar todo esto que tú has hecho o que han hecho desde el Alice Bacal y en algunos otros lados, algunas personas en otras de las comunidades, a trabajarlo en que sea de una sola comunidad judeo-mexicana. Correcto. En realidad entendemos que la comunidad continúa teniendo sectores. Este proyecto, digamos, no es el que necesariamente va a unificar a la comunidad en una sola. Yo supongo que eso va a suceder al paso de las generaciones, que se van a reunificar las comunidades. Es una creencia personal. Insisto, en ese sentido hablo exclusivamente a título personal, pero sí me parece muy interesante este proyecto y me parece que podría ser uno de los pioneros justamente en este propósito noble de traer a las comunidades cada vez más, digamos, traerlas hacia la unión, hacia la solidaridad. Me parece que ese es un camino además que ya se ha recorrido a lo largo de algunos decenios. Hubo un momento en el que las comunidades históricamente se fueron separando, pero vale la pena decir que siempre continuaron trabajando hombro con hombro y que afortunadamente existen otros proyectos intercomunitarios muy significativos. Este es uno más de esos proyectos que hoy en día trae a todas las comunidades juntas precisamente para algo tan importante como es la preservación de la memoria histórica. Dime algo, esta preservación de la memoria va a ser de personas, de la comunidad en general, cada uno se puede acercar y traer casi su historia y decir, te la dejo, Enrique. Acuérdate que además hay mucha gente que la va juntando. ¿Cómo va a funcionar? ¿Qué va a hacer? Porque antes trabajabas para una institución, y hoy es toda la comunidad, todos vamos a estar ahí representados. Sí, eso es un tema, es una pregunta interesante la que haces porque efectivamente la historia de la comunidad judía no está conformada más que de las historias individuales y familiares de todos los integrantes de la comunidad. Es decir, al final la historia de los judíos en México es la suma de historias individuales, de historias familiares y por supuesto más adelante ya de historias institucionales y comunitarias. Pero no puedo decir que sea exclusivamente significativo las actas, por ejemplo, o las minutas de las juntas que sostuvieron a través de los años las distintas comunidades, las mesas directivas o las instituciones, los patronatos escolares, etc. Tiene tanta relevancia también como esas actas, las fotografías de un álbum familiar o los documentos personales, eso que guardan las familias de la comunidad en sus propios hogares, que a veces ni siquiera saben qué hacer con ello, debe de, si no en este momento, eventualmente terminar en el centro de documentación, porque forma parte de la historia de todos nosotros. ¿Cómo llevar a cabo todo ese trabajo? Porque o sea, yo me imagino cientos de familias, por no decir miles, de personas diciendo, oye, yo hice mi shorashim, yo hice esto, ahí está mi historia de mi familia, ahí está esto, oye, yo tengo una foto de mi abuelito, yo tengo esto. ¿Cómo trabajan con eso? ¿Cómo se hace? Además se deben de requerir recursos. Sí, se requieren recursos, pero no solamente recursos de carácter económico, se requieren recursos humanos. Ese es, me parece, uno de los grandes valores que tiene esta institución. A lo largo de estos años en el Centro de Documentación Ashkenazi justamente hemos tenido la experiencia de la importancia que da justamente el hecho de conformar un equipo de especialistas, de técnicos de historia
otras áreas, de filosofía, de ciencias sociales, etcétera. Colaborando todos juntos podemos justamente llevar a cabo este trabajo tan importante. Y por eso me parece que es tan importante establecer una institución como esta. Una persona que desconoce cómo catalogar, cómo clasificar la información, cómo establecerla justamente en el archivo, me parece que tiene aquí tiene una herramienta indispensable justamente para que la historia de su propia familia o su historia individual justamente se preserven y se conserven en una institución que va a tener justamente los elementos para lograrlo. Tú que has estado y que además estás en un programa de radio que llega a gente que no es de la comunidad, ¿sabes el valor que la gente que no es judía también le da la historia de la comunidad judía y a qué ha hecho y qué no ha hecho en México? Este lugar va a ser abierto para todos. ¿Cómo lo ves hacia el exterior de la comunidad? La comunidad, pues iremos a ver, veremos si están nuestros abuelos, el tío, el amigo, a quién nos acordamos, qué sucedió, todo esto. ¿Qué importancia tiene también hacia afuera de lo que es la comunidad judía de México? Cuando yo te digo justamente que la historia de los judíos en México es parte importante de la historia del país, como lo son la historia de las distintas minorías que conforman justamente este país, lo que quiero decir es justamente que una institución como esta no se establece solamente para la comunidad, se establece principalmente para dar servicio a todos los connacionales y a las personas extranjeras que estén interesados en conocer no solamente la historia de la comunidad judía, pero también la historia de México, que por momentos y a partir de 1912, podemos decir, a partir del establecimiento de la primera comunidad judía en el país, forman parte de una misma historia. Es parte de una misma historia la historia de los judíos en México y la historia de la nación en la que vivimos. Y por eso me parece indispensable justamente el establecimiento de esta institución, no solamente para la comunidad, sino primordialmente para todos los que estén interesados en consultar la historia de los judíos y la historia del país, mexicanos y extranjeros. Vas a tener un lugar para exhibición, aparte un lugar de investigación, un lugar donde está guardado, pero también un lugar de que la gente pueda conocer tipo museo, supongo, tipo hemeroteca. Sí. ¿Y qué sigue aquí? Porque, o sea, hoy se firma el acuerdo para que todos trabajen en conjunto. ¿Qué sigue para llegar a tener este magnífico lugar? Sigue, por supuesto, la edificación de la parte moderna del edificio. La sede es una sinagoga histórica que existe ya, establecida en 1931, la sinagoga Rotfe Sedek de la comunidad Magen David, un espacio extraordinario, pero existe también un área moderna que se va a edificar y ese es el paso siguiente justamente para continuar el establecimiento de la institución. Efectivamente, comentas, va a tener diferentes áreas la institución. No va a ser un museo, eso es importante decirlo, pero tendrá exhibiciones constantes, habrá vitrinas con algunos de los documentos más interesantes. Hay que considerar que ya en el Centro de Documentación Ashkenazi, por ejemplo, contamos con un fondo reservado que comprende libros que se remontan al siglo XVI. Sí, me ha tocado ver cosas maravillosas ahí. Así es, entonces seguramente se exhibirán documentos muy importantes, pero el lugar es primordialmente para dar servicio a investigadores o a personas que estén interesadas en conocer de su familia o de la historia en términos generales. Entonces tendrá efectivamente hemeroteca, fototeca, biblioteca, archivo histórico, fondo reservado, área de restauración, en fin, un auditorio, salones también para impartir cursos. Así que una institución completa. Felicidades, ya estaremos platicando cómo va avanzando, cómo se va dando, cómo se va abriendo. Y por nuestra parte cuentas con todo el material, como te hemos dicho, que hemos juntado alrededor de 40 años de historia que tenemos para que alimentemos este centro de investigación, historia y memoria de la comunidad judía de México. Muchas gracias. Gracias.